Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bosku. Hari ini mancing lagi. Kita nyoba hari ini perdana mancing di laut, bos. Hari ini mancingnya berdua, biasa sama bos di belakang. Oke, ya. Kita nanti akan coba di sana, bos. Ya. Ikuti terus, bos. Kita sekarang mau prepare peralatan dulu karena belum siap, ya. Halo bos, nih nila laut